nøngmaq gǿ cǿn svng ang shóng nø ní èshø rìe. Ang døngman lòng dòng taq cúnshì dèzá rìe. Ang gvcvt ní nøngmaq gǿ cǿn svng nònggùn bùngà shaq dèká mø nø ang nònggùn bùng dvbùng lv́m dvpvt nø gǿ cǿn svng èshø rìe wa lòng svng gø nøngmaq shvngbe dv̀ngkà gǿ ní. Nv́m chv́ng ní nvng dèní vrashì mvyǿng we nø muqlàng dvzv́r cv́ngzà wàngcè yv́ng dvtanshì we. Cv́ngzà wàngcè nvng muqlàng dvzv́r vhø̀m we shø̀n mvyǿng. Shànshér kàru taq nø mvme dvgø daq v̄le. Iwe nøngmaq dvbvt maq taq vjú v̄le wa shø̀n svng shø̀n mvyǿng we. Muqlàng dvzv́r nø nøngmaq dvgvp svmrarì taq yà ngì shø̀ngran dvdø yà ngì nø cher nvng nvng. Dv̀ngkù laq kí cher ní gø̀m bì gø̀m pwa gø̀m ní vlang gø pàdø yà dvdvm ma ì we gø le. Í gø dø í nì í we vsvng í vhǿ mò kè muqlàng dvzv́r rì nø wedø cher nvng ó pà nvng ó nø mø̀í vsvng mv̀rshv̀m vsvng gvpte we vsvng dø di we vsvng dø kàshø̀n we vsvng dø tiq gǿ dø yà we vhø̀m gvp ní. Wervt nø tiq gvp nø nøng í shø̀ngran dø yà ngò rì nø cher gø daqe wae. Vlang í angmaq shóngmv́n shìdø vlang nø die wa dø shø̀n. Í angmaq nø màdá nìgø dí sháshì kà svng í vlang í nø wa lòng shànshér kàru kèní gø taq nø. Wervt nø muqlàng dvzv́r nø vsvng góng dø wáshì mvme yv́ng vl. Muqlàng dvzv́r nø vsvng í shøqò we nø mø̀í angmaq nø Gvray Gvsvng í ang chø̀mshang tiq pv̀n tiq góng tiq mv̀rshv̀m vmv́nshaq tiq pv̀n í. Nøngmaq cv́ngzà wàngcè mv̀ng nø ní gǿ wa má nò rv́ng kí ang dvtang ang dvtang í chv̀n svmaré góng kèní kagǿ gø léshì svng í shà. We màbóng í vsvng nø shìngshùì shàí àlì angmaq nø shìngshùì shàí mø̀í pùngbàng pùngshv́rí àlì tiq pv̀n í àlì wa nò yv́ngshì. Iwe nv̀mlat taq nø kayv́ng kaq svng ó muqlàng dvzv́r ó vhøm we taq nø nvmbat tiq taq nø Abraham yv́ng kí yv́ngshì. Abraham yv́ng nø mekvt dvtánshì taq. Ang svng nvmbat tiq go kè gø dvtánshì. Vrá nø welòng nø nv̀mpv́ng nv̀mlat kàru 12 tut 6 ciq 7 ciq lòng taq gaq 12 tut taq lu. Akvt nø go bǿà nø Kanaan móng tuq ráì pè, Kanaan móng yv́ng shíyaq cè kup nø èyv́ng dvtánshì ráì pè gø. Yarvgaq nø nà lip laq svng ngàí cínv́m lè vl muqlàng dvzv́r dvtánshì kì ráì we yv̀ng jàng. Yv̀ngpv̀ng rá Abraham nø ní nø cv̀mré màdá nø angní wawa vl kè gø cv̀mré dv́nā lv́m pvt nø wekvt dvtánshì daq we yv́ng yv̀ng daq. 17 tiq nv̀mpv́ng nv̀mlat kà 17 tiq 5 ciq nvng 15 ciq dòng taq shø̀ nò nø muqlàng dvzv́r dvtánshì daq kvt nø wawa dø dvtánshì nø tiq pv̀n svng yv́ng ràá nì nø tiq pv̀n shǿn nvng svng tiq pv̀n dvtú nvng svng yv̀ngshìe. Ayv́ng gø vsvk shvt 90 nø høq nà kè Sara 90 nø høq nà kè dvtánshì daq. Wekvt gø ngàí nø mvbø̀ná mì a lòng ngàí nø svrashì a lòng Gvray Gvsvng yv́ng nø Gvray Gvsvng taq nø mvbø̀n wa lòng pá tiq pv̀n gø màí wa nø nvmbat tiq baq yv́ngshì nø mèpvng nø yakà ní we Yesu Kristu dø dvgvp muqlàng mòngzà góng dø daq zaq we mvshǿlshì nò yv́nge. Sòngmè shvni taq golá nø góng yòe. Vdá vsvng nø góng yò rvwángshì nò dø yakà shì nø Gvray Gvsvng kè yv́ng nø bǿng mvdaq svng pá tiq pv̀n gø màí wa nø shì nø ayv́ng gø svk 90 nǿng yá mì yv́nge. Abraham nvng Sara ní svng muqlàng nø svng dvtánshì nø shø̀ nò kà íe. Mèpvng nø rá kàyv́ng dvtánshì ma wa nø Sodom nvng Gomora ní svng cvtlv́m shvní wv́nlv́m rvtnø Gvray Gvsvng gvcvt èlú yv́nge. Muqlàng dvzv́r nø nvng vshø̀m gǿ nø Abraham maq ní vl yv́nge tiq tuqshì ráì. Wekvt Sodom nvng Gomora ní laq svng poshì nø yà ngòe. Wekvt Abraham nø di nø angmaq mèpvngpvng cv̀n nø. Wekvt Sodom nvng weyv́ng muqlàng dvzv́rí Abraham svng shø̀ nò. Sodom nvng Gomora ní wamà kèní tiq we shaq nø ngà yv́ng gvzà tuq lú ngì. Weyò nø í mø̀í we yv́ng nvng. Kèní í kèní nø weyv́ng ngàí kàciq kàngé lv́m dvpvt íe wa nø shø̀n mò. Wekvt Abraham í nø nvng tiqdø di nø vl pè muqlàng dvzv́r gǿ svng a lò. Vkàngpè á, we wamà ní taq svng shvlá nø ra 50 gǿ vl nìnø nàí we wamà ní svng nø vdètì nò ni má a lò. 50 gǿ ni vl kèní nø màdvtì nò. Akvt nø Abraham í dvda mò ni 50 gǿ gø màe gø yà ngò gø we kvt. 50 gǿ nø mò íní 40 gǿ nà wà nø rá rø nò. Akvt rá muqlàng ang yà we kàngé lv́m pè muqlàng dvzv́r gø. 50 gǿ ni kí màgèaq lv́m ni. O, 40 gǿ vl kèní nø màgèaq lv́m ni ma. Wekvt rá tiqràm dì sórí rá a lò we nø vkàngpè á tǿn tiqkà rá rø tì mvyǿng nø. Íní 30 gǿ rá vl kèní nà. 30 gǿ nìgø màgèaq lv́m íe. Wekvt rá tiqràm dì kè rá tiqkvt rø nø. Kvt rá tiqbà rø tì mvyǿng nø. 20 gǿ wà vl nìnà we wamà ní taq shànshér døngman vsvng. 20 gǿ nìgø màgèaq lv́m íe. Lv̀ngdø̀m taq nø, íní 10 gǿ ladv́ng vl nìnà vl. 10 gǿ vl nìgø màgèaq lv́m íe. Gvray svng kadv́ngte svng yv́ng nø shì yv́ngshì, svng yv́ngshì. Iwe, we myuq ní taq nø 10 gǿ gø màe. Lut tiq pè wa wa yà wa gø íe. Wekvt nø 10 gǿ wa yv́ng í nø mvrøt bǿà ngí gø. Wekvt nø weyv́ng kèní Abraham yv́ng kí nvng di yv́ng kèní ang muqlàng dvzv́r gǿ laq nø rv́l shìá mì nø we wamà ní laq svng dìá mì. Wekvt svng í svng yv́ng svng dvtánshì dèke wà wì í kàngé lv́m yv́ng svng yà lú ngò we we ong yà ngò. Iwe we myuq kèní tiq we kà nø ngà yv́ng gvzà tuq lú ngì wa wa kà sha. Kvt nø we tiq kà kà kí jú rø nø kà nø taq yv́ng nø zà tuq we. Mvtuq mvtaq nà lv́m í dv́ngte kà cǿ nø tuq we. Iwe, welòng svng nø angí vpè zí lv́m nø gvluq rà kuí we. Mvme luq lòng nø, kvt mvng nø, angmaq røt chì lòng nø, mvme yá mì. Kvt nø, bv̀nlì shvbǿn nà svng, ngàí yv́ng rà mì, wa lè, ang gvsvt gø lè, wa lòng gø, tiqshì lè ang kì gø yv́ngshì. Wekvt nø rá, Abraham mvlé mè, Hagar yv́ng gø ní baq dvtánshì taq, iwe tiq pè wa wa íò. Nvmbat tiq taq nø, cv̀mré góng í pè, Sara yv́ng kí vtchì nø, a mì kè tiqkvt muqlàng dvzv́r dvtánshì taq. Mèpvng nø cv̀mré pè nvng tiqkvt Abraham í, Ishmael nvng Hagar shvdo bǿà kè tiqkvt gø dvtánshì taq. Iwe kvt gø. Cv̀mré pè cè vkiq we kà. Gvray í taq bǿà we rvt nø. Cv̀mré pè svng màdvshíò. We rvt nø ang rà we tìng shaqlv́m rvt nø. Dvzv́r dèzv́r rè wa we í. We rvt nø Gvray Gvsvng í angmaq svng svng yà ngò we. Dvbà ngò we. Chàshv̀ng dèyv́ngshìe. We rvt dvtánshì daq kvt cǿn Gvray Gvsvng í bv̀nlì tiq pv̀n nò we. Yalòng nø nvmbat tiq taq dvtánshì jàng íe. Mèpvng taq nø kàngá daq dvtánshì lú ma wa nø. Israel rì nø Egypt móng kí tuq ré nø Kanan móng tuq bǿì Jeriko wamà svng gvcvt lv́m rvt nø dvgǿshì ke Yoshuwa yv́ng dvtánshì svng. Yoshuwa nø ang vl we zóng yv́ng kèní kóng kàngángshì nø dvjv̀ng ke nv̀mshv̀ng ra mì svng tiq pè rì we yv̀ng bǿà. Wervt nø ang nø Yoshuwa nø rá ang nø Yoshuwa nø ang nø weyv́ng svng di nø wepè svng vhø̄m má mà. Nà nø kagǿ íe, nøngmaq lap yvl svng í ma, nøngmaq ngv̀nshà í ma, a nø rø nòe, Yoshuwa í. Wekvt muqlàng dvzv́r pè nø kàlvtà ma. Ngà nø Yehowa Gvray Gvsvng ò cèldø̀ng rì angkàng pè gv̀mzø̀ pè ngàe. Namaq svng dvbang lòng svng dèzv́r tuq taq ngà. Ang nø shv̀mshvnaq vshéshaq íe. Shv̀mshvnaq vshéshaq, shv̀mshvnaq wa kà nø nøngmè nø mvyv̀ng bǿì. Iwe cínshì we nø svng shaq nø we kà ang nø we pv̀n shv̀m ní nø shè bǿò kí nø svng shvwi ni màshì yúò kí nø mvzá ngò. dv̀ngkà yv́ng mà mvzá ngò we shv̀m íe. Shv̀m shvnaq péshaq shéshaq dì vl we yv̀ng bǿà nø. Wekvt Yoshuaí rvjà wekvt vsvng tiq gǿ nvng dvmv̀n nà dø dvmv̀n jà. Wekvt weyv́ng gvshashì nø ang jǿng vsvng rì ní rá mì wa yv́ng nø dvbvngshú Gvray Gvsvng ní dvzá ròe. Vsvng dvzá ròe wa mvtaq muqlàng kèní jórnò gùn e we svng shvngbe svng dvyung muq nò we muqlàng dvzv́r høqshaq Gvray Gvsvng ní dvzá rò nø dvbvng jà ngà. Wenø Gvray Gvsvng laq mìe kèní nø dvbvngshú vle, dvbvngshú nø weyv́ng rì mè, dvbvngshú nø kvt yv́ng tuq e wa nò cing ra ràìe. Wervtnø nøngmaq tiq kvkvt nø angmaq nø gvzá wv́ngzà rì nø loq rvtnø Israel laq rì nøt mànøt vmá ngò ke muqlàng dvzv́r dvbvngshú Gvrayí dvzv́r jà ngà we taq yv̀ngshì dvtamshì daq we taq nø dvbvnglv́m dvpvt móngdàn shvzønglv́m dvpvt rvtnø angmaq í dv́ngké rà we dvgá wv́ngzà ngv̀nshà rì svng dvyunglv́m dvpvt Gvray Gvsvng muqlàng dvzv́r dvzv́r jà ngà wa nò. Vyv́ng kaq gø yv̀ngshìe. Yalòng nø Yoshua lèga taq Yoshua lèga 5 tøq 13 cì nvng 14 cì yv́nge rvwe. Wekaq vzv̀ng kaq tiq yv́ng nø rá kaq yv́ng yv́ngshì ma Yaku yv́ng dvtanshì taq. Yaku gø ang kø pè maq Laban yv́ng kèní lò ráì ke. Ang nø ang nvm pè svng svre rvtnø ang chø̀mmè maq ang cèrì nø ang dvrø shvngbe zvng zvng Eso yv́ng svng tuq dvzv́r bá ang nø mèpvng laq mè nashì daq muqlàng dvzv́r ang yv́ng dvtuqshì daq. Weyv́ng nø muqlàng dvzv́r ó vrò lvjà ngí we tiq yv̀ng chaq gá. Nv̀mpv́ng nv̀mlaq kàru 32 tøq taq kadø shì nò ma wa nìwe. Vsvng tiq gǿí Yaku svng nv̀m gá dàì høq pòyaq lù lòe wa. Wepè nø vsvng tiq gǿí wa nì shì nø í lv̀ngdø̀m yv́ng nø wepè svng nø shvtgá ang nø zø̀ mò nø màshvlà ngò. Wervtnø gá dàì gø shèlà ngà a lù gø. Mèshini màshvlà nàí ngà svng shèmá nà ngà. Wekvt òpè yà. Nà kagǿ nà bø̀ng kadø íe. Ngà Yaku ngà dèni kèní Israel yà ni. Yòng shvmá nà lv́m dvpvt nø muqlàng dvzv́r dvtánshì daq íe. Íe. Í nà nà kagǿ íe. A lò pè nø ang bø̀ng nø yv́ng nø ngà svng pvwá nø nàí. Nàí nø Gvray svng nà vrè bǿà. Íwe vsvng svng èdv́ngke bǿà. Gvray Gvsvng svng nø svng nø ré nø mvdv́ngshì íwe. Muqlàng dvzv́r Gvray dvzv́r rò we dv́ng. Vsvng gaq nvng bø̀n zá ngò dá ngí. Vsvng gaq wa dvzaqshì dvzá rò dá ngí dvzá rò ku íe. Wekvt nø Yaku nø tiq vchvk gaq ang let mvshoqshì. Pòyaq chaq kaq ang nvng gùn vl dv́ngte dvzaqshì nø dvkv́ngshì nø rà rè we. Wervtnø vsvng kaq dvzaqshì tiq gǿ svng dv́ngke wa, vsvng svng dv́ngke wa. Wervtnø ang røt dv́ngte shvngbe shvmán we jejú lú nø ang dvcì dvgø̀ng dèni høqshaq cúnshì we Israel laq Israel wa we. Dèni kèní lú lúnjà rà we muqlàng dvzv́r dvtánshì ang laq yà ang wà mø wedø tiq pv̀n pv̀n dvgùng lv́m nø dvtánshì. Wekvt nø rá dvrá vjì kàru bok taq kayv́ng shø̀n nø ma dvrá vjì kàru 13 tiq taq nø Dan dvcì dvgø̀ng vl í we tiq pè Manowa wa we Samson angpè ni yv́ng dvtánshì. Wegǿ ni nø rvmá wa mì ke ang chø̀mè wa wa dì dá rì ni taq muqlàng dvzv́r dì ráì. Tiq pè dì ráì we. Ang chø̀mè yv́ng zvng vl a. Nà nø vdǿm mèí íe, í we kvt. Nvknǿng yà tø̀n nø, nàí nø cv̀m lé tiq gǿ, nà bø̀ng dv̀ng we, wervt nø, wegǿ nø. Gvray Gvsvng í, rvhiqshaq svng, ang ngø̀l dvgùng dvpvt rvt nø, íe, wervt nø, vyáshì ràí, mvmv́ng mvshè we, í, v́m mvdaq, nø, aq mvdaq, trushì mvdaq, yadø dvkvm. Wekvt wedø dvtánshì ráì. Wekvt rá í we wedang svng shvngbe svng ang chø̀m be svng Manowa svng ang chø̀m í dvtáò. Dvtá bǿà kèní Manowa jú røt lú ngì. Kadø røt ne ma. Wepè cv̀mré svng kadø kadø vcún svng lv́m í we svng ngà røt mvyǿng e. Wepè muqlàng dvzv́r tiqkvt nøngmaq yv́ng svng dèzv́r ra daqshà, ngàní yv́ng svng rvt dèzv́r ra daqshà wa nø Gvray Gvsvng svng Manowa røt bǿì ke. We rvmá hv́ng yv́ng ni èkì tuq ráì. Dì dàì. Wekvt gø røt kà táò nø muqlàng dvzv́r nø rá weni gø dì ráì. Wekvt nàí ma ngà chø̀m yv́ng nà hǿ màmà mè nø pè nø. Dvkadø cv̀mré tiq gǿ gø dv́nā shà. Wekvt rá kadø dø wáshìlv́m tvrà svng nø téwà ngà nø shá mvyǿng rvt nø. Júr gø rvt lv́m ma. Ewe pè nø nàí ma a gø nø. Mvnō wàí rvt nø. Ngàí. Wàlv́m dø gø nø chø̀m yv́ng ngàí shvngbe shø̀n bǿngà. Kvp gø tiqbaq shø̀n nø wa. Tiqkvt angní yv́ng shø̀n nò. Shø̀n nò shø̀n nø. Mvmá mvshè we. Dvrè v́m mvdá, tvrúshì mvdá, nøngaq mvdá, ang svng, ang nvcè we svng nø ni dvchiq ma mvdá, wa dvká mv íe. Weyv́ng gø dvkvt, Gvray Gvsvng nø, dvtán muqlàng dvzv́r dvtánshì dè. Wedø bǿn mvdaqshì we svng shvbø̀n lv́m dvpvt tánshì. Wekvt muqlàng dvzv́r pè nø, íní nà dvpvt nø, vle ò køm ra ke, nà svng dvgùng zílv́m dvpvt nø, nà gùng dìtáshà. Wekvt nø, ngà gùng svng nø pvwà rvt nø, nàí nø, Gvray Gvsvng svng mvnø nú pà wà èwàshò. Shèrúngshò. Nà dvpvt ngàní nø dv̀ngchè tiq go shvtna daqshì ni a lòng. Dv̀ngchè gø ngà nø nàní zíshà lòng ma a lòng. Iwe Gvray Gvsvng svng nø shèrúngshò. A lòng. Ang shvnvng yv́nge. Lóngpung tiqchà yv́nge. Gvray Gvsvng svng shvrúngò ke. Weyv́ng kaq ang nø mvlàm dvzv́r gø nø mvlàm svmi dvso lúngà we mvlàm nø lvwá mì. Wekvt dvní mì nø mìà. Iwe shø̀n dø tiqchá dvbù mì. Gvray Gvsvng mvlàm dvzv́r gø Gvray Gvsvng dvzv́r í wa lòng yv́ngshì daq. Mèpvng nø rá Luka kàru taq nø kàkvt mv̀ngshá taq nø Yesu zuná mì ke dvgv̀m dòng yv́nge yá mì we svmaré mì la yv́ng kaq muqlàng dvzv́r dvtánshì daq. Wekvt gø svng mv̀rshv̀m dø dvtánshì iwe. Brìm brìm shón nø mùcø̀n svng mèdaq laq mì. Svng í yà mì we muqlàng dvzv́r nø. Darì kvp yv̀ng jàngà mèdaq nø. Shóre nø mvwà svng dø dvmv̀n nø svng dø íe. Ayv́ng nø brìm brìm shóre wa mvshì. Íe wekvt dvtánshì daq gø. Shì cúnshì pè nø pàwá nà mèí shì svng yv́ng èlá nìe. Ang nø zúná mì wa lòng. Muqlàng dvzv́r í dø dè yà nà svng. Dvtá nø we íe. We wang taq. Ang í namaq svng yvlvpshà we kà. Galili svng yv́ng èhǿmlv́m bv̀ntìlv́m dvpvt nø. Namaq dvgǿshì ràe. Dvtá we íe. Rvt muqlàng dvzv́r svng svmaré mèlá hǿ mò we. Ang mv̀rshv̀m nø vsvng dø yà mò. Vhǿ mvdv́ng cúnshì we svng svng dvtá we. Wekvt lv̀ngdø̀m taq nø dvzv́r Piter yv́nge dvtánshì daq. Dvzv́r Piter svng nø shvtlv́m dvpvt rvt nø Herod koqkv́m í taq bǿà. A lòng nø dvzv́r kàru 12 tut 7 ciq yv́nge, 7 ciq yv́ng kèní pø̀n kaq svng yv́nge. Nv̀mlat tiq nø dvzv́r Yaku svng nø shvt bǿà. Herod í, pvwá nvmàn Israel rí, Yuda vsvng rí gvzà. Wedø wàò lòng svng, Christianity svng, shvngø̀mré svng, dvjaqò lòng svng, chóngshì lòng nø. Werì yv́ng kèní angí, Herod ní nø werì í vto we, werì í shvkùn we, werì í shvring we lúnlv́m rvt nø. Nvmbat tiq nø Yohan ang nvm pè Yaku svng shvt jà. Mèpvng nø svng í gvzà yà ngò pè, gvzà táò pè. Piter svng shvtlv́m nø tvp bǿà, tùng yv́ng rúng bǿà kè. Svng í shvløt màshvlá mì, kadvgù gǿ shvløt màshvlá mì yv́nge. Dvzv́r, muqlàng dvzv́r nø we tùng tòng tì dv́ì. Wekvt nø dvzv́r Piter í nø jøp nvng wa nvng we lá nø. Svra mò nà koqà nà. Dvzv́r Piter svng nø, vsvng tiq gǿ svng dvsha nà nò dø. Muqlàng dvzv́r í gø svng, vsvng svng nø dvsha jàngà we yv́ng shò. Yøp kè. Shvram pa svng koqà nà, kūngshì lú ngì. Wekvt nø, nà, junv́m ènvmshì. Ang nø, vkūngshì lú ngì kè nø, ang svng lek tiq kaq nò shvngbe gø. Màyá mì, shvngbe gø, vpø̀nā mì. Iwe ang nø ang jǿng yè mvlá mì. Piter í nø, muqlàng dvzv́r, yøp nvng nvng ngòe lá nø. So, shvngbe junv́m gø nvmshì, shvrø̀m gø dèkangshì, tiqshvnvng gø dønshì èbǿà kènø. Shvngbe washì lú kènø, so wa nø. Dì kènø ngà mèpvngpvng zv̀n daq wa nø. Cv́n dv̀ng wa bǿì. Wekø nv̀mlat, nv̀mlat bv́ngkà lòng gø tv́n dv̀ng wae. Àngí adø nø yà ngò we. Jøpnv́ng dvdø dú. Lv̀ngdø̀m bv́ngkà lø̀m vle weó nø muqlàng dvzv́r gø caq mvngà mì. Wekvt wa wa àng nvng jøng we svng yv̀ng dv̀mbà. Weyv́ng kèní kadø wáshìlv́m íe wa. Wedø shvkre svng dì kvkvt yalòng yv́ng yà nøngmvt dvdvm tiqlv́m nø. Tiq dø muqlàng dvzv́r nø shvløt bǿà we. Ayv́ng kèní weyv́ng svng dìe udø loe adø loe we tvrà rà nø mèdìní nø màlø. Í we shvløt lò yv́ng høqshaq. Mò dang caq mvngà mì, yv́ng kèní nà kadø wáshìlv́m í we svng nø, nàì wáshì wa, angò, jàng, angò, pv̀nlì svng nø, tuò we íe. We Gvray Gvsvng í shvlè wa nø, shvlut bø we, pv̀nlì yv́ng kèní. Zv̀n dvtuq gø, we kv́mcè a lòng wa yv́ng yadø wáshì yadø wa dì nø mò wa. We Gvray Gvsvng shànshér mò kàí shvlè we, nøngmaq svng we dø shvlè. Bv́ngkà lø̀m lèá we nø caq mvngà mì, í we yv́ng kèní kadø dìlv́m íe wa lòng. Dvzv́r rí tèní nø sháò. Wervt angmaq shvngø̀mré rì yv́ng zv̀ngzv̀ng dvtuq ì dá ngí. Weyv́ng kèní tv̀mbúng nø dvgá rvgaq svng Yesu svng vchá mì. Wervt nø Gvray Gvsvng nø móngdàn màdá rì svng móngdàn shvzøngalv́m dvpvt nø nònggùn kùngàshaq dvkv́ngshú gø í nø dvbvngshú gø íe wa lòng nø tiq yv́ngshì. Mèpvng nø túng taq róng we svng shvlutshú gø íe. Lv́mrà màí svng shvlut lò we. Shìlv́m yv́ng kèní yv́ng svng dvtuq bǿà rì svng gø chá we Gvray íe. Cúnshì gø Gvray í bv̀nlì wà we nø nøngmaq dvpvt taq nø dvpvt taq gø zá yàdí yàdí shànshér kàru í dvta nò we shvlē íe. Gvray nøngmaq dvpvt taq nø dèní laq taq nøngmaq yàdí rvgaq a lì íshàe. We nøngmaq yv́ng svng gø mvdí rá wa nø gø shǿn màì rà mvyǿng nø nøngmaq gø gø yv́ng gø taq tán shvrà nì. Rá nø nøngmaq rá rú nì kà gø tà nì té røt lú nì tè nø Gvray Gvsvng nø nøngmaq svng yv́ng nvng svng gø dvtuq rà nì we rvt nø kà dvgvp gø ràì we bv̀nlì rì taq nø nv̀n røt nì Gvray Gvsvng svng tvlē shàí we rvt nø nøngmaq lømshì rà nøngmaq nø dvtuqshì rà nøngmaq dvpvt nø dvpvngshú lv̀nlv̀n yé làyé wa lòng nøngmaq gø zí dv̀ngdaq lú nì wa nø dèní mòngkà kèní nøngmaq nvmchvng nì mv́rdv̀ng mv́rdv̀ng nø dvchaq mvlé we nø yadv́ng tèlé shvngkí mòngkà kèní.